Vamos a ir aprendiendo más palabras en guaraní. Espero que te ayude con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 48 Guaraní 1. Calentar. Mbyaku. Mbyaku. Número 2. Campeón. Ipu'akapáva. Ipu'akapáva. 3. Cárcel. Ka'irãi. Ka'irãi. Número 4. Entorno. Jere. Jere. Entorno. Jere. 5. Entrada. Keha. Jeikeha. Número 6. Entraña. Tyekue. Tyepy. Py'a. Tyekue. Tyepy. Py'a. 7. Akã ao. Sombrero. Akã ao. Sombrero. Aguyje. Gracias.